チャンスいかがですか。はい、皆さんはさあバッパー翔太でございます。ついにやってまいりました。パキスタンイスラーム共和国北西部ペシャワルというところに来ております。いくつかの記事によると、ここパキスタンはですね、世界一生活費の安い国ということで、前回ねベトナムで旅行者にとって世界一物価の安い国とはどう違うのか、現在ですね円安が続く中、世界一生活費が安い国でこの1万円で一体どれだけやれるのかっていうのをね検証してみたいなと思います。はい、ということでまずはですね、お金変えなあかん。いや今回パキスタンめちゃくちゃややこしいです。空港内の ATM 全部使われへんし、しかもマニーエクスチェンジもめちゃめちゃレート悪いということで、今なんですけど空港のちょっとね近くにある街に来てるんですけど、ちょっとお金課金できるとこを探さなあかんね。はい、今ですけどようやくマニーエクスチェンジ見つけまして、10箇所 ATM 試したんですけど全部あかんというね、こんだけ ATM 金下ろされへんところ初めてで言うね。パキスタンめんどくさいです。で今見つかったマニーエクスチェンジで今待ってる時間1時間っていうね、このマニーエクスチェンジするのもかなりややこしいです。ビザのコピー絶対見せなあかんのと、おとんの名前とか、あと自宅の住所、あとホテルの住所全部手書きで書かなあかんっていう感じで、いやー皆さんこっちの方がレートはだいぶいいんですけど、空港で帰った方が楽だったかもしれないです。大失敗。パキスタンの通貨ルピーは2022年から下落し、下落率は 26.2%。 輸出よりも輸入がはるかに多いパキスタンでは貿易不均等によって外貨を増えることなく、特に石油製品を輸入に依存しているということから、石油価格が上昇すると貿易赤字が拡大し、現在ルピーはアジアで最もパフォーマンスの悪い通貨の一つと言われ、厳しい経済状況とのことみたいです。はい、ということでようやくマニーチェンジ終わりました。なんとかかった時間1時間半でございます。で現在公式レートがですね1円が 1.73 ルピーなんですけど、なんかマニーエクスチェンジ1時間半待ったおかげなのか1円が 1.83 だったんで、レートはかなり良かったです。で今回ちなみに SIM カードは eSIM 使ってまして、エアロっていうのが一番コスパ良くて20ギガで1ヶ月で25ドルでございます。ということで今このねある18,300ルピーで何ができるのかやってみたいなと思います。パキスタンでのね移動は基本バス、タクシーアプリ、バイタク、トゥクトゥクなんですけど、バスはめちゃめちゃ安いけど時間が適当、タクシーアプリはカリーム、インドライブがある感じで、空港から街中までタクシーアプリやったら500ルピーとね、タクシー系をね激安かなっていう印象です。はい、ということで結局ですね、アプリもめちゃくちゃ時間かかるということでバイクタクシーでございます。バイクタクシーやったら半値ぐらいできるかね、めっちゃ安いで、ヘルメットももちろんありませんで、みんなめちゃめちゃいかつい運転なんでかなり怖いです。でも激安。アフガニスタン東部の国境近く、パキスタン北西部インダス川上流地域に位置するペシャーワルは、古代ガンダーラ王国の中心都市としてヨーロッパ、中東、アジアの交易の主要地区、そしてシルクロードの交易でも多くの異なる文明や人々が行き交わう場所として栄え、988年にはトルコ系ムスリムの支配を受けるようになったペシャーワルは、現在にも引き継がれる深いイスラムの歴史、建築物、文化遺産が多く残る都市として知られている一方、アフガニスタンの紛争中は CIA と ISI に支援されたムジャーヒディンの政治的な中心地として機能し、2023年にはモスクで自爆テロがあったりと、外務省の海外安全情報ではレベル4退避勧告となっていますが、実際の現在のペシャーワルは一体どのような場所なのか。はい、今やってきたのがペシャーワルの旧市街地の中心街ですね。見てください、この雰囲気、人々に活気があって歴史を感じさせる建物もものすごい年季入ってる感じですね。で治安の方も今入ってきた感じ全くね悪いなという印象はないんですけど、パキスタンはですね世界で2番目にイスラム教徒の多い国っていうことで、国民の 96% がイスラム教。久々の独特なイスラム教徒国家、楽しみですね。Hello, you have water? Cold water? Water. Yeah. 皆さん見てください。この水がですね、なんと600ミリ入って、50ルピーで、大きい方の2リットルのやつが、100ルピーだそうです。水も激安。水もですね、インドみたいに中身入れられてる感が全くなく、なんかカチッと開くタイプです。
水もうまいわ。That's good waters. My dream is inshallah come to Japan. Come to Japan. You never been? Inshallah, my dream. Your dreams. Please come to Japan some days. Thanks. さて早速飯ってことで旧市街地にある古きバザール、ここはねかつてシルクロードを巡る商人や探検家戦士たちが集まっていた場所とのことみたいで、ものすごい賑わっております。で僕個人的にですねあんまりインドとかバングラデシュの料理は好きじゃなかったんですけど、まあでも聞いた話によるとパキスタンは隠れた美食の国とも言われてるみたいで、特にねこのペシャーワルはストリートフードパラダイスということみたいなんで楽しみですね。そう今なんですけどジュース屋さんに来ましたっていうことで、ジュースこれレモンがあるみたいです。そうレモンのわおだっていやちょっとハイジーンが結構やばくないですか。お腹痛くなりそうですけど。で僕が撮ってると周りにはものすごい人が来ました。 Thank you so much。 見てください、これがシュガーケインとレモンのジュースみたいです。大丈夫かなお腹。さて一応いただきたいなと思います。めちゃくちゃ甘いわ。サトウキビの甘さ、レモンの味全くしないですね。So nice to meet you, brother. What's your name? Oh, thank you, man. My name is Amir Zaid Yusufzai. You from here? Yeah, I'm local to here, not exactly to this city. My village is on another side. It's called Sawat. Okay. But I came here to do my job. You know, So why so many people like looking at me? they came here to welcome you. Oh, They welcome me? Yeah. They actually want to talk to you, but they don't know how to communicate. You know, Oh, okay. because you don't know the local language. Yeah. And they cannot speak English. でですね、お金をですね支払おうと思ったら、みんなもう払わんで俺が払おうみたいな感じでみんなねわっさーとお金出してくるんですよ。なんかね一部の記事ではここペシャーワルは世界一親切な人たちがいるってね書いてあって、観光客が来たらお金払わせへんっていうねそういう記事もあったりするんですけど、これほんまですわ。So bro, why like you know like I don't need to pay like you know like a tourist no need to pay like local people try to pay for me. Yeah, the thing is, it's a custom here, and in our custom, it considered to be like, for example, I pay for your food. It means you accepted my, offer, kind of, and you respect me. Oh, okay. And that's all for us. Like for people, respect and dignity is everything here. Right. Don't. Man, thank you so much, man. It's okay. はい、ということで続きましてやってきたのが、ローカル空港の人たちが行く昼食スポットということで、ものすごい人でございます。That's big! Wow! Good! 見てください、この中身、ものすごい肉詰まっております。Meat and chickpeas. Wow, that's huge! 見てください、このジューシーさ、すごくないですか？ふにゃふにゃの煮込んだ肉と、ライスはすごいね、細長い感じ、パスタみたいな感じで、チェックピートとか入ってる感じですね。わお。そう見てください、こんな感じでレストランでみんな座ってこうやってね食べてはるって感じです。手で食べれてる人もおれば、スプーンで食べてる人もいます。はい、こんな感じでみんなと座っていただきたいなと思います。はい、皆さんこれがですねポラウっていう食べ物で、見てください、これがハーフキロなんですけど400ルピーみたいです。でこれでねみんなこうシェアして食うって感じみたいですね。いただきます。おー、デリシャス。インドとかバングラデシュで食べたビリヤニとは全然違います。こっちの方が格別うまいです。ライスがですね、思ってたより美味しい。なんか日本のライス食べ慣れてる僕からしても、なんかちょっと日本のライスと違ったような感じの美味しさがあるという。でも肉汁がですね、このライス全体に染み込んでて、めちゃくちゃ美味しい。チェックピーもかなりなんか煮込んであってめちゃめちゃ柔らかいんで、これはうまいな。いやーもうみんなですね、飯食べとる途中やのに
礼拝のあれがアナウンスが鳴ったらみんな行っちゃうって感じですごいな。もう何しとる時でも関係なく礼拝が一番みたいな。話しとる時も礼拝のチャイムが鳴った瞬間にちょっと礼拝行ってくるからちょっと一旦話ストップみたいな。この礼拝行くなんていうんですかね、モチベーションっていうか、普通ちょっと何々があるから行かれへんとかじゃないもんね。その感じがすごいですね。Whatever happen, you have to pray. Yeah, we have to pray. You have to. Yeah. Even business appointment, whatever, you have to pray. It's mandatory to pray. There is no other choice to escape the praying. やばいなこの目線。こうやってカメラ持っとうから余計かな。Hello, how are you? Good, good. Such a friendly people. 話やってきたのが食後のデザートということでヨーグルトみたいです。Wow, how are you? How are you? Good? さてこれがですねヨーグルトシェイクみたいです。おっちゃん手作り、なんと150ルピーということで激安です。ちょっと氷が入ってるんで怖いですけど、ちょっといただきますか。さていただきます。人々がかなり見てらっしゃいますけど、お、これはうまいぞ。これは間違いなくうまい。味は飲むヨーグルトにかなり似てます。皆さん見えますか、この上にある塊みたいな。これがですねまた美味しいんですよね。そう今聞いた話によるとミルククリームとチーズとみたいなクリームチーズみたいなものが入ってる感じらしいです。これはうまい。10点中10。お腹壊さんかったらええけど。はい、ということでここがですね今回の宿ポリスマンセキュリティがいます。で、Hello, hello. How are you? Good? Yes, I have reservations. Okay. Okay, thank you. Okay. That sounds good. Thank you. Wow. すごいところです。Wow, okay. Oh, that's good. Thank you so much. It's not good? Yes. Air condition working. Yes, yes, yes. That's good. トイレはですね、こんな感じですね。このスタイルか。まあシャワーはついてます。熱いお湯出るかなって感じですけど。はい、ということで皆さん今回はですね街の中で一番安い宿1泊5000ルピーということで、6人部屋で500円のところとかもあったりしたんですけど、でもめちゃめちゃ街から離れてたりアクセス1時間ぐらいかかるっていうところだったりで、今回ブッキング .com で調べた時に全く宿がなかった。いやパキスタン全然宿ないやんと思って Google マップとか見てみたら Google マップにはめちゃめちゃ宿あるんです。で調べてみたところ外国人が泊まれる宿とローカルの人しか泊まれない宿っていうのがあるみたいで、外国人を泊まらされるにはその特別な許可、特別な外国人を守るためのセキュリティがないとその宿もですね外国人に泊まらすことできないみたいでですね Google マップにですね500円とか700円とかの宿もあったりしたんですけど、それはもうローカルの人しか泊まれなく外国人は泊まれないということみたいです。ということでね、泊まれる宿っていうのは限られてきて激安の宿とかはないんですけど、ある程度最低限度の衛生面とかセキュリティがしてるところに泊まれるっていう感じですね。ネットの記事によるとパキスタンは世界で最も生活費の安い国、平均月額家賃は首都の中心部のワンルームで約29,000ルピー、郊外で約18,000ルピー、中心部の3部屋で約69,000、郊外で約42,000ルピーなので、日本全国の平均月額家賃の57,000より圧倒的に安いんですが、実際ね、地元の人の生活はどのような環境なのか。そう、ここはですね、彼の住んでる家みたいです。So you live here, right? Yeah, I live here. So how much you pay here for? Like 5,500 like PK per month. For 1 month. How much like a kind of like average, price like people pay here? The average? Yeah. The average is like 5,000. 4,500 to 5,000, yeah.
Oh, In okay. some places it's 4,000, some 4,500, some 5 and 5,500 like this. Yeah. Actually, it's cheaper than Islamabad capitals. Of course, it's Yeah. very cheaper than Islam. The capital is much more expensive. Much more expensive. All right. So that's your rooms. Oh, you take out the shoes. No, because I clean this place. No, but the culture. Oh wow. So this You don't have a light. what? You don't have a light. How to what? Light. Electricity. Oh, we don't have light here. Oh, wow. No electricity now. There is no gas, so we cannot turn on the generator. This is the one room. And then that's the toilet over there. Yeah, this is the toilet here. Wow. こんな感じらしいです。What's your professions? So professionally, I'm a pharmacist. I have completed my PhD in pharmacy from China. Oh wow. Yeah, and now I'm doing a job as an assistant professor at our senior institution. Okay, it's kind of teachers. Yeah, I'm a teacher. And how much you can get pays per month? It's like 120,000. 120,000 per month. 続きましてここがですね彼の学生スチューデントの部屋みたいです。こんな感じでみんな共同で住んでるみたいです。How are you? Good? Good. I'm fine, welcome to you. Thank you. How many people live here? There are 3 people. Three people. Oh, you have at least farm, eh? Nice. How much is that 1 month? 11,000. Because the student, right? Like because 3 guys are living here, so they have to pay 11,000 collectively, no? So you guys put the bed and sleep together. Wow. And they have everything after you find that place, yeah? Yeah, yeah. It's very cool. That's the air conditions. No, it's a fan. Local air conditioning. 見てください。これがローカルエアコンディションみたいです。このね、ファンの周りになんか布みたいなのがあって、そこ水垂らして水で濡らして冷たい水をここに送ってきてるって感じらしいです。わお。いや、皆さん顔見えるでしょ。めっちゃ暑いからね。彼の家なんか絶対住めないですって。でここでもめっちゃ暑いのに、これ今ね天気外40度ですよ。40度の天気の中みんなねエアコンディションなしで暮らしてるということみたいです。でエアコンディション持ってる人は逆にほぼいないということみたいです。まあ今なんですけどパキスタンのですね恋愛事情について話してるんですけどめちゃめちゃ興味深いんでちょっと聞いてみたいなと思います。Everyone is already got married, alright? Like almost. Almost here. And what age people normally get married? It's between 20 to 25 years. Average age is like 23, 22, something like that. Okay, and how you find a wife? In most cases, my mother, she will tell me, okay, now it's time for you to get married. Then she will go and find a girl for me. So she found the girls for you. Yeah. Everyone is like that. And here, everyone is like that. No Wow. one is not like love marriage. We call it arranged marriage, you know? Yeah, arranged yeah. marriage is like I know. It's a marriage like kind of between two families. Yeah, yeah. It's not between me and my wife. It's between two families, you know? So what about if you don't like the girls? It's not happening, so what's up? It doesn't happen because my mother, the only person who knows the more and the best, she's my mother, like about me. Yeah, yeah, so yeah. she definitely know what I like, what I dislike. She knows my priorities. So Wow. of course, if she find a girl for me, I will love her. So it's very common to not to stay men and the girls are always together. So men go to work and then sometimes go back weekend and they stay together, kind of like that. Yeah, it's not like that. It's normal for both of us, for wife and husband. It's a very normal thing. It's a culture perspective, you know. Yeah, yeah, yeah. It's Yeah, interesting. It's a culture perspective. When you are away, your wife stay with your families. Yeah, with my family. Wow. はい、ということで今やってきたのがね、ここは闇市っていうことで、フェイクなブランドとかがね、時計売ってたり、フォーンが売られてたり、まあ、いろんなものが売られてるなっていう感じなんですけど、まあ、ローカルの人のね、プライス感どんな感じなのかなっていうのもね、ちょっと見てみたいなと思います。見てください、まあ、フルーツもですね、もうめちゃくちゃ安い感じです。で、このね、ピーチも1キロ300ルピー、で、マンゴーも1キロ300ルピーらしいです。1キロ300バリ安ない。皆さん見てください、ウォーターメロンも100ルピーが1キロらしいです。This is 150. 150 per kg メロンズのいや、わお、めっちゃ安い。
このめちゃくちゃたくさんのフェイクな帽子とかもいっぱい流通してるって感じですね。めちゃめちゃ安いです。こんなナイキのやつとかやったら、一つの帽子が約300ルピーやったり、アディダスの帽子とかも250ルピー、めっちゃ安い。フェイクまみれやな。パキスタンの平均生活費は1人暮らしだと約5万から6万ルピー、4人家族だと10万から15万ルピーだそうで、日本のね、1人暮らしの平均生活費の月額約16万円、4人世帯の約33万円と比べても圧倒的な安さ。Hello? Picture? No, no, no. I took already too many pictures, man. Maybe 100 pictures already took. こんな感じでですね、もう歩いてるとすぐに絡まれてお茶に誘われます。How are you? Good? I'm fine. Yeah, that's good. さて、またまたお茶いただきました。これ何杯目 ?1 日でこれもう5杯ぐらいお茶飲んでますよ。あ、ナイス。グリーンティー。Yes. How are you? Good? Good? Teacher. はい、ということで続きましてやってきたのが夜ご飯ということで Google マップではお金のマーク2つなんでちょっと高めなんかもしれんけどめっちゃ美味しいで聞くんでここ行ってみたいなと思います。 How are you, brother? How are you? Hi. Yeah, it's okay. Can I go? Wow, what's this one? It's a maton. So, Yeah, wow. number 1. This is matons, ram. ये इंग्लिश कैसे हुई? The bowls. हाँ ये Oh, the bowls, okay. Barbecue bowls, okay. 金玉ボールか。やばい、金玉もいっちゃうんや。うい。No, no, no, no. Zoom, zoom, zoom. This is the king of war. Okay. 何言うとか全然わからんけど。I don't know. This is the king of war. Oh, King of the world, okay. Yeah. Okay. World no. No word. War. Oh, okay. The king of war. Okay. あんまり何言うとかわからんけど。すごいな、あんなとこいるって言うんや。 शोधा जो मेरे हाँ. めっちゃ撮らされるけど何枚目これ写真。はい、ということで皆さんいただきたいなと思います。でこれがですねハラヒっていうやつとあとティッカのバーベキューですね。めちゃくちゃ美味しそうでヨーグルトもあってヨーグルトを振りかけて食べるっていう感じみたいです。でこのナンもあってナンをこのタレにつけて食うみたいです。いやうまそうですね。うわこれ煮込み料理めっちゃうまいで青唐辛子とかも入ってるんで辛いかなと思うんですけど全然辛くない。トマトのですね煮込んだトマトの味がですねめちゃくちゃ効いてる感じですかね。ということでいただきます。うわすごい歯ごたえ。ちょっと日本でいう砂ずり食べてるぐらいの食感硬さでも臭みは全然ないですね。やっぱ40分煮込んでるからかちょっと油の部分もいってみたいなと思います。ヨーグルトつけてヨーグルトつけたらうまっ。でこれが、金玉だそうです。金玉ちょっといただきますよ。マトンのいや全然予想しなかった味や。どっちかというとなんか海鮮食べてるみたい。でも僕的にはなんかめちゃくちゃ美味しいっていう感じではないですけどうわ金玉よりこのバラの部分めちゃくちゃうまい。いやめちゃくちゃお腹いっぱい。多分ハーフキロでぐらいだと思います。で辛い日特にめちゃめちゃうまい。ソースだけでなんぼでもパン食えるというね。でマトン嫌いな人も鶏の辛いとかあるみたいなんでぜひ皆さんには試してほしいです。で聞いた話によるとここイスラム教国家ではお酒飲めないけどお酒買えるところがあるということなんでこのパキスタンのねお酒事情っていうのもね調べてみたいなと思います。
はい、ということで皆さん探し回ったんですけど、アルコール全くないなっていう感じで、5スターやったらなんとかお酒飲めるかなっていう感じなんですけど、でも5スターのホテルも事前に予約しておかないとというか、ホテルのルーム予約してない人しか飲めないっていう感じみたいで、かなりアルコールに対してはパキスタン厳しいなっていう感じですね。まあ代わりと言ってはなんなんですけど、このねマルガリータミントティーをですねいただきたいなと思いますね。まあでもペシャワールはですね、結構イスラマバードとかねラホールに比べてちっちゃい町なんですごい保守的なところがあって、宗教に対してもすごいですね保守的な人たちが多いっていう話聞くんで、だからそのアルコールとかっていう話はねほんま一切出回ってない。逆に私たちそんなもんなんていうかね、気にもしてないというか、どこに売ってるのかも気にもしてないっていう人たちがいるっていう感じなんで、それだけも良くもないっていう感じなんですかね。まあ、ちなみにこのミントマルガリータはアルコールなしでございます。いやもうこの際 2,3 週間禁酒したのかなみたいな、パキスタンの間。これがですね、パキスタンティピカルなブレイクファーストだそうです。いきなりレストランに来て前の人と知り合ってで一緒に食べてるんですけど、 What's the name of this one? It's prata, that's a dark prata. Prata, okay. Oh, thank you. なんとこれ全部でなんと200ルピーらしいです。めっちゃ安くないですか？ Thank you. Like this chole. 朝からね、なんでこんなにみんな笑顔なんかっていうぐらいね素晴らしい人たちがいるパキスタンなんですけど、まあしかし現在抱えてる問題もあるみたいで、世界第5位の人口約2億人の約 40% 以上の人々が貧困線ライン以下の生活をしているとのことみたいで、まあ、地元の人曰く約 60% 以上の人は貧困線ラインの以下の生活をしているとのことみたいなんですけど、パキスタンのね平均給与は月81,800ルピーで、最低給与は月32,000ルピーらしいんですけど、半分ぐらいのね人々が最低給与の月32,000ルピーで生活しているとのことみたいで、最低賃金の表記が月なので時給は分かりませんけど、週の労働時間48時間で計算すると時給約93円。一体ねどのように生活しているのかほんま疑問です。So many people live with a minimum wage, alright? So how is that possible to live with a minimum wage? Yeah, it's very difficult to live with minimum wage. It's very difficult here to make a living, but we have some thing like we have belief. We Okay. Muslims have belief, strong belief in our God. Okay. There will be a family of 15 or 20. So one or two people, two persons will earn and the others will eat. And that's the situation. That's culture. We don't see this kind of situation in all over the world outside of the Muslim world. That's very interesting culture. That's very Yeah? interesting. So, like really, you guys don't care about money. Yeah, Nothing. you don't care about it. Yeah, just if you can eat, that's all good. Yeah, that's all. So maybe a lot of people don't expect Pakistan economy is going up. Doesn't matter. No, we don't care about that. Don't believe in money. Yeah. We believe in God. まあ今なんですけど、パキスタンのですねノマティックピーポルということで、まあ、家をですねいろんなところ動きながら生活している人たちが住んでいるところねちょっと案内してもらおうかなって感じです。Hello, how are you? Wow, that's crazy. That's how you live. そう皆さん見てください。ここはですねノマティックピーポーが住んでるところみたいです。こんな感じで、テント張っていろんなところね移動するみたいです。で、ここはキッチンでここで料理するって感じみたいです。見てください。なんか作ってあります。何食べてるのかようわからんけど。Yeah, so how they make a money here? आप लोग कमाते कैसे? Collect, the bottles, things, etc., and then sell it in the market and earn money. So how is the Pakistan life like difficult to live or what? They're saying thanks to Allah, it's good for us. And, they're saying they're happy here. They're happy here. Yeah, they're happy. Wow. Because the God giving him
What? Yeah, they are happy with whatever they have. Whatever they have, they're happy. Yeah, and, you know, the more you have wealth, the more you have knowledge, the more you have problems. Thank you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 . いや、何なんですかこの感覚。生きるってお金でもないし、豪華な家、家具、服装とかでもないし、でも子供たくさんいて、人々は超オープンで、そこには笑顔がめちゃめちゃ眠ってるっていうね、感覚狂いますわ。一部の記事によるとパキスタンでは女性差別がね貧困につながっていると問題視され世界女性差別ランキングはワースト2位となってるみたいなんですけど、パキスタンの文化に女性は自分の幸せより家族の名誉の方が重要というのがあるみたいで結果経済的に男性に大きく依存しているとのことが、貧困につながっているとのことみたいです。 From outside, you see things like, no, like we praise our women. No, they have very, very importance in our family. You know, the outside things is totally in our hand, but the inside thing is totally in our woman's hand. If you ask my mother, literally, if you ask my mother, did ever she in her life open the car door for herself, she will say no. Things you see, people perceive about us, it's not a perspective, it's a perception of people about us, like we control our women. No, it's not a control. We respect our women a lot. It's like this. In the Western culture, you will see a woman have a lot of responsibility, even in home, even outside. She have to earn money and things like that, you know, to support her family. No, in our culture, she don't need to be worried about anything. Whenever she face anything, little, big, anything. 今回ねパキスタンの女性といっぱい話す機会があって、女性は一人で外出できない、ヒジャブをつけないといけない、仕事に自由がないなどのね、この男女の違いをどう思うのかって聞いてみたらですね、それらを女性差別と捉える人たちはイスラム教のことを深く知らない私たちに強制性はないし自らやってることなんだと、それがね全ての人ではないとは思うんですけどみたいなね話を聞いて、ユダヤ教のね取材で男女の違いについて質問した時と同じ意見なんですよね。なんでこれらを女性差別と捉える情報っていうのはイスラム教を知らない人からの目線なんじゃないんかなってすごい感じさせられましたね。その差別と捉えるか捉えないかっていうのは例えば日本人が差別と捉えることをアメリカ人は差別と捉えない、僕が差別と捉えることを横の人は差別と取らないみたいな、一概性にまとめてしまうんでこれはちょっと違うんじゃないかなって彼女たちと話してて思いましたね。今回パキスタンに訪れてみて確かに外貨を持ってる人たちからすると世界一生活費の安い国でも国民のほとんどは月5万円以下で生活を賄っていかないといけない。一部の記事ではですねパキスタンの景気はもう最悪な状況でもう人々は地獄化してるみたいなね記事もあったりするんですけど、でも僕が今回ペシャワルに来てみた世界っていうのはね全く違う見え方でしたね。僕たちはですね普段何のために仕事してるの、何のために生きてるのか、この街の人たちは確かに貧しいかもしれんけど今回ね動画で見てもらった通り笑顔エネルギーに満ち溢れてる。いやーすごい考えさせられる滞在になりました。ということで皆さん今回動画がええなと思ったらチャンネル登録のほどよろしくお願いします。パキスタンペシャワルからでございます。アディオス。